nikoga da ne iđe, vala, jes neki tamo sad muran. Moram i ja vala malo prileći da odmorimo moje policijske kosti. Joj, malo kad koš nema niko da malo i odrijemam je. Dobar dan. Vid njega tmure što smo vešti sam jolja kakis. Oj, men, majko moja, sad spavaju. Ova još spava. Stoj, baba! Kud se ti šećeš, baba? Ta se šećem, ja sad prošla gore. Ja si sad prošla, nemoj lagat mene. Jel to policijsku ti službeno lice lažeš, jeli? Ta lažem, ja sad prošla išla da donesem ovo ovdje da... Nemoj meni pričat, baba, nijesam te ja vidio je. Kaba, ne možeš mi vidjeti kad spavaš. Eto, hoćeš ti reći da policija laže? Ne lažeš, nego spavu. Ja vičem, dobar dan, puranja, ti ništa ti spavaš. Gdje si krenula da nisi krenula s tim u Beograd je? Kaki Beograd? Hoću da proteste. Na proteste tamo, jeli, hoćeš da ti tamo plate pare, a? Neće mi plat ništa. Ideš džaba, baba, jeli? Aj pomjeri se, moram da idem, teško mi je. Ajde, ako si krenula tamo u upravi, ajde. Nije te tam, vala, Beograd je. Beograd je tam neđe, na onu stranu je. Doviđenja, djete. Baba! I ti da spave da ideš sa mnom. Imaš koju marku da mi dadneš? Nemam, ne dam. Ajde, ajde, će vapa, baba. Ne dam. Baba, kaznit ću te, baba. Mene da kazniš. Ajde ću te, baba, kaznit ću te, pisat ću ti kaznu za... Gdje si ti mi pošlat s tim cijepčinom? Gdje koliko ti tu cijev nosiš? Ti nemaš kakve granate ovdje pucat? Kakve granate, Radoje me poslo, bolan da mu donesim. Šta se ti navalio, šta si malo da odmah ne šađe od moje kuće? Ajde, baba, sad ćete put sad zato što si dobra je. I što mi duguješ još onih 20 jaja kojim još nisi dala je. 20 jaja? Ajde, bugija i sljedeći put pamet u glavu, baba. Ajmo, ja, još to mrzimo je, babe. Ako nema neki pijani ovdje lola da ne iđe, da ga ovako iskočim ispred njega, da iskočim za šumurne, tam da se sakrijem, pa da ga ufatim, pa da ga kaznim, pa da uzmem 100 evrića ako čovjek je. E, valjda će naići neki, ajde.